En un acto solemne, la alcaldía de Tena entregó 2 vehículos doble cabina totalmente equipados para los agentes municipales, así como también 4 motos para la policía de Napo. Jimmy Reyes, alcalde, indicó que cerca de $300,000 es el monto que se ha destinado para seguridad. Con esto vamos a fortalecer la seguridad de Tena, que sepa el Ecuador, que sepa el mundo que estamos trabajando porque Tena sea un cantón seguro, el más seguro del Ecuador. Más de $300,000 en inversión, tenemos más policías municipales en las calles, tenemos ahora estos vehículos que son parte de esa inversión y también con el centro de monitoreo cumpliremos con la planificación de este año. Dentro de las competencias de los GATS municipales está la seguridad y con la entrega de las 2 camionetas 4x4 se busca fortalecer a la Dirección de Seguridad Ciudadana y Gestión de Riesgos, donde también se ha incrementado más agentes municipales de control. Han ingresado 14 agentes nuevos quienes están brindando este servicio, generar una institución profesional que está al alcance y al servicio de la ciudadanía. Y estos vehículos vienen para fortalecer el servicio y también poder extender los servicios no solo al casco urbano, sino también poder trasladarlo a las parroquias y a los centros turísticos que muchas veces están alejados, que necesitan de esta atención por parte del cuerpo de agentes de control. El proyecto de seguridad para Tena se cumple en su primera etapa. Los comandantes de policía de la zona 2 y subzona Napo indicaron que esta contribución de las 4 motos y las camionetas que faltan por entregar servirá de gran ayuda para la seguridad de los ciudadanos. Este día ha sido un evento en el cual refleja el apoyo que tenemos por parte de las autoridades locales, en este caso por el señor alcalde. Hemos recibido 4 motocicletas y 2 camionetas que prácticamente están por venir de manera directa para la Policía Nacional. Nosotros nos vamos a encargar del mantenimiento preventivo, correctivo, tanto de las motocicletas como de las camionetas que van a venir. Mientras que la ciudadanía opina que estas acciones en pro de la seguridad por parte de la alcaldía de Tena son de gran importancia ante la crisis de inseguridad que vive la ciudad, provincia y país. Está muy bien que el señor alcalde se haya preocupado por la seguridad de la ciudad, pero también sería bueno que les den con algún bono de combustible, porque los señores no saben tener combustible para acudir a los llamados de la gente, de la ciudadanía. Sí está bien por un parte para el pueblo, para que las autoridades que movilicen con el carrito, cuidando a los pueblos, porque ahora en este tiempo hay muchos delitos y todo eso. No es solamente ofrecimiento, sino que cumplimiento de las labores de él que está haciendo. Es bastante favorable para toda la ciudadanía que recibimos prácticamente. Es una acción muy digna, muy noble en beneficio de la ciudadanía, sobre todo del Cantón Tena. Y creo que va a ser de mucho beneficio para la seguridad de nuestros ciudadanos. En el acto también se realizó la entrega de escrituras públicas de un predio urbano para el Cuerpo Bomberil de Tena. En otra nota informativa daremos a conocer a fondo sobre esta importante donación. Concluido el acto de entrega de motos y carros para seguridad de Tena, se realizó un recorrido por las principales calles de la ciudad. Con edición de Diego Acosta, informó Rocío León, Noticias al Día.